Секыт так-то. Учкиськоды. Вообще не просто. А ты думал, куда попал? Это тебе не удмуртские танцы танцевать. Вот эти вот. Да? Тодмо кырӟась Иван Котельников удмурт эктонъёсты капчиен быдэстэ, нош туннэ со азербайджанъёс дорын куноын уз кырӟа, гурезьёс дорын улӥсь калыклэсь эктонзэс дышетоз. Ваня, ты что-нибудь знаешь о наших танцах азербайджанских? Вообще ничего. Я никогда не был у вас и понятия не имею. Но, может быть, только видел. Но мы тебе гарантируем сегодня хорошее настроение и больные ноги. Отлично, отлично, давно ждал. Учкисьёс тодматскозы «Шалахо» нимо азербайджанъёслэн калык эктонэнызы. Аллахверди, та калык эктонъёсты дышетӥсь, вера, крезьгур улсын пиосмуртъёс ӧрӟиос кадь нылъёс котырын бергало. Ӵемысь та эктонэз калык шулдыръяськонъёсысьтызы адӟыны луэ. Наш танец, очень это древний танец. Мы, когда в старину девушкам нельзя было знакомиться с парнями, мы добивались внимания девушек через танец. Она подходила к ручью, собирала воду на кувшинчик, и парни смотрели, выходили и боролись за её внимание. Ваня шуэ, съёмкаос бӧрсьы кузпалэз котырын ӧрӟи сямен лобалоз ява, но солэсь азьло нырысь рос-прос дышетсконо. Раз, два, три и раз, два, три. Вот это вот надо костяк вот наших всех движений. У нас во всех движениях будет переход. Вот этот раз, два, три. Оглом вить телепрограмма эфире потоз. Азербайджанъёслэсь сяна дышетскозы армян, узбек, таджик но чиган калыкъёслэсь эктонъёссэс. Мастер-классъёс улсын калык дӥсен тодматскыны луоз, соослэн лулчеберетэнызы, сям-йылолъёсынызы. Аксакалы приходят к невесте и семье, ихней семье, они вечером сидят, обсуждают, знают, что пришли за невестой как бы свататься. Вот это сватовство, получается, подаётся чай. Вот. Чай, если сладкий чай подаётся, значит, невеста выдаёт замуж. Если чай не сладкий, значит, это вот такой обычай есть. Очень мешает вот эта вот штука, ничего не видно. Да. Как в ней танцуют? Мало интересно, конечно. Теперь я сегодня прокачан. Прокачан. Настоящий. Теперь я буду использовать эти танцы в своих концертах. Особенно вот это вот. Иван Котельниковлэсь ӝигит кадь быдэсак эктэмзэ ӝоген адӟыны луоз эфирысьтымы, нош котькудаз программаын пӧртэм йӧскалык геройёс дышетскозы. Кылсярысь, бигеръёс узбек эктонъёсты, ӟучъёс армянъёслэсь. Эктонъёс сярысь ӵектосэз «Удмуртия» телеканалын вуоно толэзе адӟыны луоз ини. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс». Три, четыре. Асса!